өзің ойнайтын адамдардың типтері. Жизагүл Өмірбековна болса лайк бас. Және де тіркеп кетейікші, өтініш. Бірінші тип, олардың как сікті айтатын сөзі меткан алып тасташ. Сол меткан алып тастамаса ойнай алмай қалады сияқты, как будто. Сол метка бір жеріне кіреді ау деймін. Екінші тип, атрат ойнауды білмейтіндер. Жалпы көбіміз осылардың арқасында минус аламыз. Олар көбінесе жердің көтінде мекендейді. Олар вообще бірге жүрмейді. Үшінші тип, олардың как сікті айтатын атмаскілері біле арттан атып кетті, шешек атты бәйтерек. Ал өздері арттан асатын болса көтін. Қояма деп қоймадың, төбемізде ойнадың. Ешкім үндемейді ғой, түсіре берем деп ойладың. Абыройымыз болды айран, бұйра басыңды қайрам. Ертең қазақтарды жинап ап, сені айрам. Қазақ болып тумағанда не керек?